Cos'era la data? 29 di aprile. 29 aprile? Sì, sì. 29 aprile. 29 aprile. Dov'è che l'è? San Zen. Arsenale? Ah, Arsenale. Era quell'altro il box. Sì, era il box. Era quell'altro che aveva fatto quello che aveva il telefono. 29 di aprile all'Arsenale. Capitan Folk Festival. Noi ci siamo. Voi? Tu sei? Mi ghe son. Lo so. Mi ghe son. E lori? Gh'è tuti. Lori gh'è. Lori gh'è. I gh'è. Gh'è tuti. Alora tuti eserghe.